Thantlang ka thleng. Thantlang ah ka thleng hlanah kan mipi thotho, CDF hruaitu hrekkhat thotho Thantlang ah CDF ah zianghman hmawlinchiat nei nawn lo vek tlukin social media ka hmu. Thantlang a tak ka va thleng. Tuni tiangin Hakha ih rami, Sitku rami le Thantlang ummi an pe awk thei lo pi, an pawng thei lo pi. Thuphan le thuphan, Hakha ihsin Thantlang ah mawtaw in duhtawk in Sitku le Lennekhe an an puh ti. Thuphan, Thantlang khuasung ah mawtaw pakhat hman thleng hrih lo. Mipi thotho nih in hloh. Cumi ah tla ka rel ding. Hi revolution, hi dothlennak hrangah theitawk ih thazaang a thawmi, sumpai a thawmi si lo. Ṭawhlai ih chah ni ni kan nunnak in poisa a hawlmi pawl nan si. Thantlang ah hi tlukin si ih a yah ta si kan nei. Nanmah lila nih a dotu ralkap moral dawng dingin thil nan tuah. Kan bansan thlang ding. Thantlang ah hi tlukin si ih a yah ta si kan nei. Thantlang khuasung ih kan kulhbenmi ralkap pawl sanpiu, Kawl ralhrang pawl sanpiu hman ei ding an nei nawn lo. Hakha ihsin a rami pakhat te hman nih Thantlang an ra fon thei hrih lo. Khami dinhmun ah mipi moral dawng ding le a do rerotu ralkap moral dawng dingin a tuahtu cu CDF hruaitu hrekkhat le hi ṭawhlai ihsin ei a hawlmi, tarin ṭin ih sum a hawlmi pawl nan si. Zaangfah ten dai ten rak um thlang uh. Thil pakhat te a um le Facebook ah thu thei bik si kan tum ringring. Sit ih a yah hi tlukin a ta si kan ngahmi ralkap moral dawng ṭheh dingin a tuahtu tla nanmah thotho nan si. Ih Thantlang ah kan ṭhing ṭheh thei. Hakha in a rami ralkap le Thantlang um ciami pakhat te hman nan fon awk hrih lo. Laipuang lung ah ralkap an khat ṭheh nan ti, nan thuphan lawnglawng. Aw, CDF le thil a ṭulmi ah, CDF piawng le ding tete kan nei. Yang si a ta chiat, a ne chiat, ṭhaupu a ne chiat. Ya ti le, Sitari ummi le Awṭu tlang ih ummi kan ralkap a um reimi pohpoh cu kal ceukat nai in an ra tlung ringring. Ti ṭha in ding an nei lo, rawl ṭha ei ding an nei lo. Kha kha yang tin kan piawng le ding. Tuah ceukat thling le ceukat na ruang ih kannih ralkap a ummi rak tlung sizung ih rak kai hi panga paruk kan nei thlang. Khami pawl kha Sitari le Awṭu tlang ih ummi pawl lawnglawng an si. Hmun dang ih ummi cu an si lo. Ti ṭha in ding an nei lo, rawl ṭha ei ding an nei lo. Khami ah tla, ṭhaupu ah tla, khannak ih a sinpi dingin tuah thei tampi a um.